Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Asina i mes, bonochi. Un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas, den boso outo òf den seno di boso trabou kaminda ku bo ta laborando na e momentonan aki pero skuchando e radio number un, Radio Mas 99.7 FM. Un felis anochi. Awe un programa un bes mas spesialmente prepará pa boso ku e último akontesimentonan den polítika i manera nos a papia djasabra último shownan over di e tema di enseñansa, medidanan i mas medidanan ku e gobièrnu ki ta preparando pa nos komunidat i nan ta insasiabel shownan, insasiabel. Awor aki nan a bai pa e studiantenan, e alumnonan. E lokual ku nos ta yena nos boka tur ora, e alumnonan, nos hubentut, nos futuro. Pa nan nan a bai awor aki. Nan ta semper den boka di e politiko na promé lugá. Awe nos ta weta ku nan no a tembla niun ratu so pa tuma desishon den Gabinete Asjes. E koalishon aktual no a duda niun momento so pa a tuma niun desishon den e kaso aki kontra di esnan ku ta preparando e medidanan kontra e studiantenan, e alumnonan, e hubentut, e lokual ku nos ta bisa ta nos futuro, e futuro generashon di mañan. I e karta ta bisa, In het kader van het traject op de komen tot beheersing van de overheidsuitgaven heeft de Raad van Minister in haar vergadering van 9 april 2014 onder nummer 2014 slash 014634 de volgende maatregelen genomen voor het voorgezet onderwijs en het voor het secundair beroepsonderwijs. M'a comprende cu e minister ta gañando e sindicatonan cu e documento aki ta un voorstel. Un voorstel, un propuesta. Shonan, con un carta por tin como propuesta y e ta menciona cu Conseho di Minister nuebe di aprel 2014 a tuma hecho decision. Esaki no ta un voorstel shonan, no ta un propuesta, ta un carta cu ta refleha e decision di e coalicion actual den direccion di, uno, e hubentud, e futuro, e alumnonan, e studiantenan cu ta preparando nan mes, ta preparando nan mes, nan ke sali, nan ke sali padilanti ku nan estudio. E eenmaal nan a ripará ku e estudio ku nan a logra te awor aki, nan no ta haña un trabou, nan di, Bo sa kiko? What the heck? Laga mi sigui prepará mi mes pa mi por tin un mihó preparashon i mi tin garantia di un mihó trabou òf, en todo kaso, di trabou. Awor ta resultá, no, medida. Medida kontra no solamente e klase trahadó, pasobra sea su gòlpinan aña pasá kaba, e medidanan deskabeyá ku. E gabinete aki a presentá, OB 6,9%, e seguro médiko mal prepará, e lei mal prepará ku Ben Whiteman i Asjes a presentá den parlamento aña pasá, febrüari 2014, i no a tarda. A habri aña preparando un sèt di medida atrobe. Anto awor ke gaña e pueblo, manera nan ta bisa, ke tira santu den wowo dje pueblo, bisa, no, no, no ta un, no ta un desishon, ta un propuesta, e no ta un desishon. Shonnan, e karta ta bisa ku Raad van Minister, Konseho di Minister, den un reunion di nuebe di aprel a tuma echo desishon. E desishon aki a wòrdu tumá. Ingang di schooljaar 2014, 2015 ta bai tuma e medidanan aki. Ok. Djasabre nos a papia derover, awe shonnan definitivamente un gobierno incapas. Un gobierno cu no tin control ki direccion nos pais ta bayendo, tin cu bay, ni tampoco no tin vision di ki direccion nos lo tin cu bay. Di mes, no ta hendenan cu abo a scoge. Dus cu otro palabra, no ta hendenan cu ta carga e autoridad moral pa goberna e pais aki. E prome minister, un homber di apenas 800 voto, 12 aña den politica, nunca di su bida e no a bula 1000 voto di boso aceptacion. Pero sinembargo, awe e ta gobernando. Y bo ta weta e resultadonan. Un masacre total. Prome tabata pensionadonan. Uhum. Ta tin cunes. Nan a bin manifesta dilanti portanan di Parlamento. Aya na Nansenstraat. Asjes cu difunto ta scondi den cushina. Ta wak door di e blindsnan pafo. Nan no a sali nunca bin pafo. Ora bon, esaki tur e medidanan aki a sosode despues cu nan a forma, Pueblo Soberano forma nan gobierno dia 12 di december 2012 riba Brionplein cu e 12 palomanan blanco y nan a firma e acuerdo di cooperacion, paz y trankilidad. Ate paz cu ta reinando den Corsou. Ate trankilidad cu nos tin. Violencia mas alto cu nunca. Desempleo. Nos a yega na 10,000 ciudadano caba desemplea den nos pais. Costo di bida subiendo tur dia. Awa cu coriente shonan impagabel. Anto un Aqualectra sclamando cu e ta bancarota. Shonan, e ta bancarota 20 aña largo caba. Hm? E ta bancarota 20 aña largo caba. Dealnan di paga companianan manera Mirant interesnan riba fiansanan di 40 miyon dollar na 16,75%. Anto den dianan aki nos tin un relato completo paso a bay haci un analisis cuanto cen e deal di Mirant cera door di e ex gerencia di Aqualectra y e actual director tambe cu awt pasobra ta forma parti di gerencia pa un tempo largo caba. Dealnan cu nan a cera. Magina bo no, pa 70 miyon florin nan tabata paga un interes di 16,75% riba e fiansa. Niun caminda na mundo no, crees, bay yegi tende, bay yegi tende di un fiansa di un interes di 16,75%? Aqualectra a fia 70 miyon florin di un compania, Mirant, pagando nan interes na balor di 16,75%. Anto bo ta haña straño ku e kompania no tin sèn pa kumpli ku su debernan. Buraku di malgaste di plaka brutu tin den e kompania aki. Bufetenan di abogado ku ta kobra pa 10 blachi di konseho 70,000 florin ta fakturá Aqualectra 70,000 florin pa un advis. Anto bo ta haña straño ku e kompania ta bankarota? Shonnan, nan tin ta fiesta den Aqualectra mas ku 20 aña kaba. Sí, hopi aña. Uhum. Nan ta buska tur hende pa kologá e mal maneho ku tin den Aqualectra. Pero, shonnan, niun polítiko no ta run Aqualectra. E direktornan a run Aqualectra semper. Nan a hiba gobièrnu i tur polítiko wes. Na momento ku nan no haña oumento di tarifa. Shonnan si, bai wak. Verediktonan di korte kaminda Aqualectra su gerensha a hiba gobièrnu, e polítikonan, su akshonista, korte, pa eksigí oumento di tarifa. Ke men, shonnan no wak den direkshon di e polítiko, wak den direkshon di e direktornan. Antes nan tabata sinku direktor, despues nan a bira tres direktor. Shona hòmbernan ku ta gana entre 30 pa 35 mil florin pa luna, ku tin 30 aña un pais ku pèrdida di awa, lèkverlies di awa, ku ta laba den 25 pa 30%, ku nan ta kobra abo. Pipanan ku ta sprui awa bai tera rònt Kòrsou, pero ku abo na final di dia komo simpel suidadano, laborando tur dia, ta paga un porsentahe den bo tarifa pa por duna nan bèk lokual nan ta perdiendo na produkshon di awa ku no ta yega niun kaminda. Boi tera teniendo nos tera bon saturá ku un awa ku nan ta kobra nos 14 florin pa un kub di awa. E ta pará demashó pi rapòrt. Rapòrtnan ku ta data for di aña 2000, 2001. Rapòrt di Vantage di aña 2006. Rapòrt di FTI na aña 2011. Shonnan, nan ta produsí awa pa 3 florin ku 37 sènt pa un kub di awa, pero nan ta bendé be na 14 florin. 3 florin ku 37 sènt. I nos ta bai prepará den e próksimo, mi ta kere otro siman, nos lo tin mas hopi rapòrt pa bo mes kuminsá lesa. Pasobra ta basta ku e mentiranan ku gerenshanan di turno di Aqualectra pa skonde i tapa nan inkapasidat di manehá un kompania di utilidat ku tin un monopolio di naturalesa. Shona, bo sa kon duru ta pa run un kompania ku abo no por kumpra awa ku koriente ni otro un kaminda ku ta seka dje? Ta kon difísil por ta, ha? Anto tòg bo ta manehá e kompania asina malu ku awe bo ta rora, bo ta yora ku bo ta den situashon finansiero grave. Nos si ta dal nos bòter di awa di Lover sin Florida shonnan. Nos no ta bebe e awa di Aqualectra ku for di aña 1963 nan ta dosere ku Florida. Awe den aña 2014 ketu bai nan ta doser nos awa ku nos ta bebe ku Florida. Un kímiko ku ta duna bo ADD, ADHD, problemanan ku bo wesunan, anyway shonnan, un seri di naverschijnselen dor di bebe inosentemente e awa ku nos tin ta lanta for di chikitu ta tende ku e awa ta e number un na mundu. Awel shonnan, e bèrdat ta ku for di 1963 nan ta doser nos awa ku un kímiko ku tin efektonan sekundario grave pa nos kurpo. Na aña 2011, un desishon di gobièrnu pa para e proseso di doser nos awa ku Florida. 1.5 miligram den kada liter, a bai el na 0.5 miligram pa kada liter, ku intenshon ku despues di e òndersuk ta kuantu famia na Kòrsou tin nesesidat di Florida, bai over na duna nan Florida akseso na Florida di un otro manera i stòp di doser nos produkshon di awa ku Florida. Ke a pasa? E dos kompainan a hòrta asiento, tumba gobièrnu. E otro un kompai a hòrta un asiento pa forma e gobièrnu. Awe tur e desishonnan aki a wòrdu tirá den prullenbak. Ben Whiteman, mi sa ken a vota p'e, ta sintá riba e stul di Salubridat Públiko, anto awe el a bolbe subi e 1.5 miligram den kada liter di awa produsí di Aqualectra. Shownan, asina ki nos por papia over di tur e debakelnan ku nos tin, inkapasidat den gobièrnu, inkapasidat den gerenshanan di Aqualectra di turno pa e último 20 añanan, pero otro siman, shownan, rapòrtnan riba mesa, pa abo mes lesa ta kuantu aña kaba largu tin dokumentá presis kiko ta pasando den Aqualectra, anto gerenshanan ku ta bringa. Bo sa kiko nan a durf di bisa un bia pueblo? Ha Chris? Bo sa ki nan a bisa un bia? Governments come. and go. And we, we stay just right here. Sí. Ex-gerentenan di Aqualectra, asina nan a bisa un par di hende. Nan di tende ki gobierno nan ta bai bin cu Ami para kinanan como director di Aqualectra a wak 14 gobierno den e ultimo 6, 7 aña. Pero ami si ta keda kinanan. Esey nan ta bisa hendenan. Nan ta bluff con gobierno nan ta cay, gobierno nan ta bin, pero nan ta keda nan. Bo sa ki esey kinan? Eigenlijk na fin, na fin di manera kiko el a bisa bo? El a bisa bo tende ki t'ami ta run e lugar aki. Awor ora cos ta bay malo ta e politico. Ora e cos ta bon, anto nan a traha 20 miyon of 30 miyon riba lomba di pueblo di ganashi, ta nan. Shownan, ta nan ta run Aqualectra. Nan a bluff semper cu gobierno nan ta bin y nan ta bay. Nan tin razon. Berdad! E instabilidad politico cu tin den nos pais, berdad! A causa cu directornan den cierto companianan di gobierno di Corsou a forma nan propio reino, a forma nan propio trono. Anto nan tin razon. E instabilidad politico ta buta berdad cu e diputado bay, e diputado bin. E minister a bay, e minister a bin. Nan si a keda sinta einan. Ora nan tin mester di tilda cu ta e politico tin e compania pompa, nan ta papia di e politico. Ora e compania produci 20 miyon riba bo lomba, nan ta bisa bo ta nan bon trabou. Pa nan por cobra bonus fin di december, bonusnan cu tin ora ta yega casi pa bo saca un BMW nobo nobo tur aña. Bo sa cu tin directornan di ex companianan di gobierno cu tabata haña bonus di casi 70, 80 mil eldo fin di aña. Ta pa nan yega tur aña, yega na e lugar di BMW y saca un BMW nobo nobo. Sa. Companianan cu ora bo puntra bo mes si nan tin cu un ta un ta un ta provee nan tin cu provee nos cu un bon tarifa di awa, un bon tarifa di coriente. Un ta provee nan tin cu provee nos cu garantia di distribucion di awa y coriente. Un ta provee nan tin cu provee e comunidad cu garantia di suministro di coriente sin cu tin blackouts cada be. Un ta esey ta nan trabou? Of bisa anuncia na fin di aña manera ta companianan riba stock market nan ta cu nan a produci 30, 40 miyon florin di ganashi. Ora nan bisa bo cu nan a produci 30, 40 miyon florin di ganashi no, ta riba bo lomba nan hacié. Cobrando bo di mas. Ha? Nan mester produci suficiente pa garantisa bo cu e mantenimiento dje compania ta keda op peil, anto cu nan por keda cambia cada 15, 20 aña ora e machinenan ta obsoleto y nan a wordo afgeschreven, nan por cumpra e nobonan. Shownan Aqualectra no ta factura 700 miyon florin pa aña. Den e 70 mil clientenan cu tin un meter di coriente y e 72 mil nan cu tin un meter di awa. Con por ta cu bo ta factura 700 miyon florin, anto toch e cen no ta yega? Ta unda e cen ta bay? Nos ta paga 80 cent pa un kilowatt di coriente. Nos ta paga 14 florin pa un cube di awa. Anto te ainda cen no ta yega? Ta e tarifa mas haltu den e region Caribense. Entre 35 paisnan cu tin den Caribe, nos ta den e top 3 di e comunidadnan cu ta paga prijs mas haltu pa awa cu coriente. Anto e compania ta bancarota? Toshona mester tin un caminda den e e kantoor di e directeur cu tin un caminda cu nan ta saca e cen bay un otro caminda. Un por ta otro. Ta comporta cu bo tin un monopolio di naturalesa, anto na aña 2009 bo ta busca 833 miyon florin pa bo fia na Banco Central. Na 2009. Ora Humphrey Davelaar cu señora Emily de Jong de Lage bay un reunion den Banco Central un presentacion, nan a bisa Trump ta bon, dal bay ke emision di bononan di Aqualectra. Anto einan e bochincha start di e prome 240 miyon. Aqualectra mester a fia 300 miyon, haña 300 miyon. Nan a fia 300 miyon, nan a haña 240 miyon. Nan tin cu paga back e 300 miyon florin plus interes. Pero nan haña 240 miyon. Nan a sali perde 60 miyon florin. Trump di ta pasobra un ta tin mucho apetito pa cumpra e bononan aki, nan mester a bendele na un tarifa mas abou, below pari. Nan mester a, en bes di bendele n'e balor original, ke men nan mi cu un ehempel, Un bono ta bal 1000 florin, no, nan mester a bendele na 840 florin. Ke men na 160 florin menos. Pero Aqualectra tin ku paga bek si na balor di lokual e ta suppose di a fia i ai. 300 mion florin plus interes. Shownan, kompanianan ku nos a kategorisá den pasado komo nos propio Enron. Enron ta e kompania di koriente na Merka ku hopi aña pasá a subi riba merkado di bolsa, anto despues a resultá ku e direktornan tabata ta konkel ku e sifrasnan finansiero di e kompania ku realmente tabata ta malu, nan a laga nan aparentá bon i dor di esei riba e merkado di stock market fondonan grandi merikano a bai kumpra bono, a bai kumpra akshon dje kompania Enron i despues ora e piramide fiktisio finansiero ku nan a traha a kai den otro, mayoria di e fondonan grandi aki ku tabata ta penshunnan di behes di diferente kompanianan, dus ku otro palabra di empleadonan, ta tin un debakel finansiero. E ta wòrdu konsiderá komo un di e skandalonan mas grandi na Merka. Enron, un kompania di utilidat ku tabata kònkel ku su sifrasnan pa laga aparentá ku nan ta solvabel, logar nan tabata ta kompletamente den un situashon prekario finansiero. Mesun kos Aqualectra. Shownan awe, mañan e lo ta den tur korantan, akinan nan bo tin e primisia den e programa Un Mió Kòrsou. Ta posibel, Gilmar Pek Pisas tambe, ku den e siman aki na nòmber di frakshon di MFK a analisá e yamamentu dje reunion. Shownan, un luna pasá den Parlamento tabata tin un reunion yamá dor di frakshon di MFK pa papia over di pèrdida i kreashon di kuponan di trabou nobo di trabou. Kon a kontené ola di desempleo na aña 2013 i kua ta e solushonnan ku e gobièrnu ki tin pa aña 2014? Shownan, 10,000 hende desempleá den nos pais. Den aña 2013, 3000 yu di Kòrsou ku a pèrdè nan trabou dor di e medidanan desbalansá ku e gobièrnu aktual a tuma. Kiko a pasa riba e dia dje reunion tan importante aki? Preguntanan a wòrdu hasi dor di parlamentarionan? Tap! Ata minister di Ekonomia, señor Stanley Palm, a schors pa tres siman. El a pidi presidente di parlamento pa schors pa tres siman. Su siguiente meinta el a drenta avion bai Hong Kong. E no por a contesta den e reunion yama e dia ei, pasobra un bia mas mester a subi avion, den e caso aki bai Hong Kong. Kiko nan a hasi e siman aki? Nan a yama e reunion inisialmente pa djaweps otro mañan. Kiko a pasa repentinamente? Ayera nan a kambia e reunion pa djabièrnè. Anto nos a bin ta analisá ta kiko e hendenan aki ta bezig ta hasiendo. Anto shownan, dicho hecho. Otro strategia di koalishon pa skapa minister pa. Un minister ku no a produsí ni un kupo di trabou den e pais aki. Ni un. Pèrdida di kuponan di trabou? Masha hopi. Nan a bin ku strategia, un strategia di koalishon pa skapa minister pa. Poniendo e tema importante aki di desempleo nèt riba un dia ku pueblo su interes no ta bai ta den reunion di parlamento. E lo ta kasi minimal debí na tur e weganan di mundial ku tin djabièrnè awo. Tres wega di mundial tin djabièrnè awo, Chris. Pueblo, tres wega. Kende na ke hasi? En bes di e puta reunion ayera djaluna, òf awe djamars, òf mañan 11 di yüni, no, nan a but'el riba djabièrnè 13 di yüni ku tin tres wega di mundial. Shownan, nan sa ku niun hende no ta bai skucha parlamento. Bo ta kere un pueblo ku ta bibando den un situashon prekario ekonómiko, desempleá, krísis den su kas. Pa motibu di no por kumpli por ta ku debenan. Awa, koriente, nan a kòrt'é kaba. Koriente, danki Dios pasobra tin paga tinu, nan no por a kòrt'é. Pero e meter no tin shen kilowatt. Ta tur dia ta hinka sinku florin, dies florin, nèt p'e lus no paga den e kas. Pero kiko e ta hasi p'e por yega na e sèn? Pasobra trabou e tin. Ta hòsel e ta hòsel. Hòsel, shonnan. I mi ta bai kompartí awe, sí, dos siman ku mi ta liber, m'a rekobrá mi libertat pa mi bisa e kosnan manera nan ta, shonnan. I pueblo di Kòrsou ta disgustá. E ta kompletamente fadá di un gobièrnu ku ta karesé di kapasidat pa por gobern'é na drechi. Tende ki un señora a mèldu nos den e siman aki, papiando dje awa. Krea skucha bon. Pueblo skucha bon. Tende kon grave e situashon ta. Anto, esaki ta e señora su eksperensha ku e no tin bèrgwensa di papia ku mi. E ta bisa mi e kosnan manera e ta. Nan a kòrta mi awa siman pasá. I mi ta bisa eerlijk ku mi mester a bende mi kurpa ku un hòmber ku ta gusta mi pa mi por a paga mi awa. Pa asina nos tin awa. Mi ta resa pidi Dios tur dia pa yuda mi ku mi yunan pa mi tin pan pa nan bai skol. No ta tur dia e ta logra. Tin bia muchanan ta keda sin bai skol. Esun di dieskuater aña su dos raportnan a bini malu. Schotte, mi ke un sita pa mi wak kon bo por yuda mi. Schotte sa ta ken. Ora Schotte mira mi. Mi ta pidi yudansa paso mi no ke pa mi yunan keda sin un dak. De paso, e doño a exigí mi pa mi sali for di su cas. Yuda mi por fabor. Dios bendiciona bo. Danki. Shonan, cada bula un siman mi ta den mi kantoor na Saliña y mi tin un dia di encuentro, dieshete, binti afspraak. E intencion ta diesinku minuut. Hopi bia nos ta keda casi mei ora atendiendo diferente tipo di problemanan. E locual cu mi a cabi lesa aki no, no ta algo straño pa esnan cu tin un oido den e pais aki pa scucha problema di hende. Paso mi sa sigur cu tin un bon bisiña efonan. Mi sa cu tin un bon ruman, un bon primo. Anto nos sa como hende cu e situacion aki cu mi a caba di señalá, meimei di locual nos tabata papiando, den cuadro di e desempleo, ante e reunion asina importante di un luna pasá, cu Palm y e coalicion actual a dicidi di hunga nan zet politico, bo sa kico? Laga nos posponé te aki of otro aviso. Anto awor ke reunion tin cu tuma lugar pa contesta e parlamentarionan e preguntanan di primera tanda di un luna pasa, awor nan a bot'é pa djabierne awor nuebor. Cu, manera bo sa, despues di mei ora, mayoria bia pa mitar di dies, e reunion a habri. E minister lo tuma dos ora pa contesta, pero nos tur sa cu den un dia manera djabierne awor, caminda bo tin tres wega, no un, tres wega di mundial. Mexico contra Camerun, 12 or di merdia. Spaña contra Hulanda, 3 or di atardi. Anto Chile cu Australia, 5 or di atardi. Shownan! E pueblo su cabes, meimei di tur e problemanan cu e tin, bo sa kico? E ke sende su television, si e tin coriente, p'e sinta wak un wega di bala. P'e distraí su mente. Anto e coalicion cu ta trata nos den e pais aki manera bo no ta nifica net net nada p'e, ni e pensionado cu ta esun cu a labora 30 aña pasa. Pa tur e fondonan di salubridat públiko i di aov ta tin sèn. Awor ku nos tin ku take care di nan? Atanai. Un bia mas ta nan ta tin ku sakrifiká. Sí, klaru, klaru, ta Schot ta gasta tur e sèn. No ta bèrdat, shonnan. No ta bèrdat. Paso si m'a gasta e sèn, no por ta tin 1.2 mion florin pa paga un consultant pa traha un rapòrt nobo di deporte. Si no ta tin sèn, no por a manda 4 mion florin pa e fundashon di Glenn Sulbaran ku Malvina Cicilia. Shonnan, ta paso tin sèn, pero tin ku gaña e pueblo ku no tin sèn pa pretendé n'un dado momento di reahustá finansa públiko manera nan ta haña ta bon, nos mester di un hende pa kulpa, anto mientras tanto nos ta kulpande, nos ta regla nos pastechinan. Sí. Djasabra i nos a papia di e opdracht ku Ivar Asjes a duna un consultant pa bai traha un rapòrt ku ta eksistí kaba. Na aña 2012, mei, un minister di enseñansa di Pueblo Soberano, ku por sierto tin 4 aña ku e kartera di Enseñansa, Deporte i Kultura. Mei 2012, un minister di Pueblo Soberano, kargando e batuta di Pueblo Soberano, kumpliendo ku e rekisitonan ku difunto Wiels tabata ke pa ku su karteranan ku su partido tabata tin komo responsabilidat di gobernashon, nan a introdusí e Instituto pa Deporte kaba, shonnan. E businessplan ta riba mesa. E ta konosí. Awe 2014 no tin sèn, pero 1.2 mion florin a bai pa un consultant pa traha un rapòrt ku ta eksistí kaba. No tin sèn, pero 4 mion florin a wòrdu aprobá den 24 ora pa Fundashon FDRS, Fundashon di Glenn Sulbaran ku Malvina Cecilia. Awor ora e ora yega pa papia over di empleo, kon ekonomia ta bai generá kuponan di trabou nobo? No, nan a buta reunion riba djabièrnè. Nan a but'é ayera djaluna, nan no a but'é awe djamars, nan a but'é djarason ora. Shonnan, les'é mañan den tur korantan otro strategia di koalishon pa skapa Minister Palm i pa tapa e inkapasidat di e gobièrnu di Kòrsou aki den kuadro di e maneho ekonómiko. Les'é mañan den e korantan i si no, bo lo por les'é tambe riba nos páginanan di social media, Facebook, Twitter, lo bo hañ'é. Shownan enseñansa. Enseñansa, medidanan i mas medidanan. Kòrta den supsidio pa loke ta mentoruren. Stòp di duna finansiamentu na muchanan ku ke sigui subi na nivel den SBO. Anto hisa normanan pa alumnonan di TKL i VSBO pa nan no por bai havo. Awe, nos ke habri e liñanan un ratu, ha? Ocho, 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 nuebe, nuebe, shete. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Yama nos, live, den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Anto, komo mama, komo tata, komo studiante, laga nos tende kiko bo pensamentu ta den kuadro di e medidanan ku ta tumando n'e momentonan aki lugá di parti e gobièrnu aktual ku ta preparando un serie di medidanan kontra tur ámtenar, loontreden, vakantie-uitkering, halvering, vriesloontreden, vriesindexering, anto de paso a bin ku un pakete di medida mas kontra e studiantenan i ku tambe ta bai tin efekto riba e maestronan di skol. Pasobra fe ora bo kòrta den e mentorurennan, bo ta kòrta tambe den e oranan di trabou di e maestro. Ta p'esei ta bai bin un reunion públiko. Un reunion públiko pa señora Irene Dek splika nos ta komportá ku un propuesta ta dokumentá riba un dokumento ku su firma abou i ku ta bisa ku na 9 di aprel 2014 e maatregelan, e medidanan aki. a wòrdu aseptá dor di Konseho di Minister. Nos eskucha. Yellow, bonochi. Bonochi. For di kua bario? Kon ta bai, kon ta bai señor Schotte, kon ta bai ku bo? Bonochi meneer. For di kua bario? Bo ta bon, bo ta Brievengat. Brievengat. Bisa mi Brievengat. Tende, bo ta papia ku Elton Zimmerman. Kon ta señor Zimmerman? Ami ta duna mi nomber y mi no tin ningun problema ku esei, sin miedu. Bisa mi. Waki, ami ta bisa e kos manera ta. Tin hopi kos ku ta bayendo robes, pero tin solushon pa tur kos, pero basta ku e parlamento ku tin ku bin ku e leinan, nan bin kuné adekuadamente ku ta pas den e komunidat. Pero manera mi ta mira aki, nan ta bisa ta hasiendo un kos ku no ta kuadra ètòl den nos sistema. Nan ta kòrtando den e enseñansa kaminda nan ta pidi semper pa no tin dropout. Korekto. Bo kon bo ta hasi pa bo no tin dropout kaminda bo mes ta yuda pa e dropoutnan bini. Anto caminda tabata tin maneho anteriormente paso mi ta kere tabata e tabata tei. So ami mes tabata den den politica mi tambe a bai tres biaha riba lista di un di un partido hopi conoci ke men esey tur hende bo sa bai nou ora nan tene mi nomber. Ke men ami sa tambe bon bon, pero ami tambe ke mira un cambio, no pa mi ni pa mi famia ni nada, pero ami ke mira pa henter pueblo un cos otro, anto stop di papiamento pero ban haci. Correcto. Scott, anto abo mi sa cu. Mi no ta critica bo so bo ta purba y si mi tin cu bisa bo un cos mi ta bisa bo cos den bo cara. Correcto. No mane mi ta yama bo mi sa unda unda mi mi bo yega y mi ta nos ta papia. Sigur sigur. E cos ta bay e cos ta bay pa nos ban yuda e pueblo aki ruman. No keda no keda asina aki no paso nos ta keda di un banda pa otro anto sin logra ningun objetivo. Correcto. Ok, Zimmerman, duidelijk. Ok. Bonochi, danki pa bo contribucion. Mi ta pasa seka bo na Saliña, mi mes personalmente. Dal bai, bo ta welcome semper. Zimmerman, bonochi. Ok, pasa bonochi. Igualmente. Bon. Zimmerman, Brievengat. Staten tin ku pasa e leinan apropiá. Pero wak, esaki ta desishonnan di gobièrnu. Gobièrnu no mester di bai Staten pa pasa un medida den e Ministerio di Enseñansa. Entonces esei ta lokual a sosodé. Solamente ku e minister ta gañando awor ku ta un propuesta, siendo ku e karta ta bisa, De Raad van Minister heeft in vergadering negen april 2014 de volgende maatregelen genomen. Shownan kuater bia ocho nuebe nuebe shete. Enseñansa, Un pakete di medida kontra ámtenar prepará i di otro un banda awor aki ku a sali vislumbrá e pakete kontra studiantenan. Mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi, señor. Kua bario? Un pregunta. Kua bario, papa? Alo? Kua bario? Bario di Jaro. Jaro, bisa mi. Tende, e medida ku nan a tuma ei ta pa manda e muchanan bai traha mas trempan, ta asina? Traha mas trempan? Bon, bo por konkluí ku si, nan ta bai. Nan por stap lòp tòg. Juist, nan ta bai vlui, nan ta bai vlui uit e sírkulo di enseñansa anto bai traha. Ku por sierto, ora nan bai traha nan lo kana rònt hopi tempu solisitando sin por haña trabou. Pero awor ta kon bo ta manda nan bai traha? Anto bo a oumentá e edat pa nan esnan ku ta traha baho penshon. Si ta si ta medida bo a tuma baha e edat ku hende ku baho penshon, bo ta bisa bo ta krea trabou pasobra bo ta bai ku penshon mas temprano. Juist. Dat vloei uit. Juist. Correcto. Mi awor bo ta oumentá edat pero baho penshon, anto bo ta manda un muchanan bai traha mayó. Juist. Kon e trabounan ta sali? Juist. Pero e nivel, e nivel di e trabou ku nan tin ku bai haña, pasobra e medidanan ta un par di medida, ta e tres medidanan. Kòrta den supsidio pa loke ta mentoruren, stòp di duna finansiamentu pa e muchanan por sigui na nivel di SBO, anto hisa e norma di TKL ku VSBO pa eigenlijk nan no por drenta havo. Ke men ta den un gremio i bou, ni middenklasse, pasobra. Den tur gremio bo mester ta do, pero awor e ta do ku ta e. Ta bai traha te seis sinku. No, juist. Ta bai ku penshon tòg, Juist. ta bai malat, te Korekto. seis sinku. Juist. Unda bo a traha e trabou, òf bo a muchanan e bai traha. Ok. Ok. Bon punto, Jaro. Thanks. Ok. Bon nochi. E meneer tin razon. Bèrdat. Bo ta tuma un desishon djaya, 60 pa 65 aña, awor ta resultá ku bo ta bisa e studiante, Bo sa kiko? No sigui prepará bo mes. Bai drenta e merkado laboral. Esei ta sin diskutí ku si tin vakatura. Pasobra dor di e ekonomia stanká, no tin vakatura. Pero di otro banda, bèrdat, esun di 59 aña, 58 aña, 57 aña sa kaba ku e intenshon ta pa bo sigui traha. Te ku bo 65. Of tenminste, nan nos bute asina aki. E lei pa bo kobra AOV ku 60 aña a kambia pa 65 aña. Esei no ke men ku bo doño di trabou tin ku tene bo te ku 65 aña na trabou. Pasobra e lei di ba ku penshun no a kambia di 60 bai 65. Einan tin un detaye si. Te aov bo no ta bai cobra na bo 60 aña. Kimen bo ta bai tin un 5 aña di un vacuum, un vacuum, sin bo tin ingreso di e aov. Pero na bo trabou e ley no a cambia cu un hende tin cu baha cu 65 aña. No, ta e aov su edad a cambia. E e ley di pensioen mes baha, e leeftijd pensioen no a cambia ainda. Ok, laga nos tene kuenta ku esei. Pero e meneer tin un bon punto. E mensahe ku bo a manda ta ku bo ta yòn, bo por traha te ku bo 65 aña. Nos ta bai pa e siguiente yamada. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Buenas tardes, bonochi. Kua bario? Barera. Bai radio un tiki. Nos ta tur tur ku bo ruman. Ba bai radio? Si hombre. Bisa mi, Barera. Nos ta tur tur ku bo. Mi tambe ku boso. Dikon lo bosnan no ta tumba gobièrnu? Paso e trabou di ami komo lider polítiko no ta di tumba gobièrnu. Awor, abo por eksigí si ku bo ke elekshon awor. Ke men ku bo ke kuminsá grita elekshon awor, bo tin tur bo derecho. Anto ku Parera ke grita ke ke elekshon awor pa kore ku tur esnan ku a traishoná ku e asiento bai kuné, anto bo tin un gobièrnu eigenlijk ku no ta representá e voto dje pueblo. Ta elekshon so por redefiní bo eskoho. Bo ta eens? Ok, danki nos ta puru nos best hasi wak nos por hasi. Bon Parera. Ok papa. Feliz anochi. Feliz anochi. Ta hopi ta e yamadanan y hopi ta e comentarionan Schotte tumba e gobierno. Mi trabou, shownan, cu tur respet, mi sa cu 60 aña largo nos a bin ta experiencia cu gobiernonan ta cay, gobiernonan ta forma, pero esey no ta mi trabou. Di tumba un gobierno. No ta e rol di un parlamentario den oposicion. E no ta e rol. Den paisnan caminda democracia realmente ta existi, na momento cu bo ta pretende di tumba un gobierno democraticamente scohi, bo sa con nan ta yama e goy? Treason! Treason! Bo ta bay cera pa conspira contra democracia. Awor, na Corsou nan ta haña schouderklopjes. M'a comprende un di nan, un di e compainan cu horta asiento bia pa, esun cu horta asiento pa cen. Por, por cierto, el a haña un, el a haña un, un, un la el a haña den corte poco di. E hues a puntr'ele cu e no tin gana di trek en su caso di rectificacion. Repa asina. Bo ta kere bo ta horta asiento. Bo ta ofresé tres hende mei mion florin pa nan tambe join bo bai ke asiento. Do bo kier sa tur kos ta bai keda impune den e pais aki? Por ta den e pais aki ku esnan ku ta kuida bo òf esnan ku bo ta pretendé ku ta kuida bo pa e kosnan ku bo a hasi, pa bo por trapa lei, pa bo skonde lokual nan bo a hasi. Pero shon, e kompai ku tin e riba nan e ta wak tur kos. E ta wak tur kos. Bo por bo por lanta un heksenjacht kontra Gerrit Francisco Schotte. Na final di dia, e Dios ei ta para den na momento ku e tin ku para den. Dios ta intersedé pa esnan ku di bèrdat den nan kurason ta funshoná di bèrdat, ku alma limpi i puro, pa su ko-suidadano avansá den bida. Esei ta e diferensha ora un hende ta hasi malu òf ora un hende bin den mi partido pa buska manera di saka benefisio finansiero. Ha? Abri negoshi den Sambil na San Domingo, abri negoshi den Renaissance na Kòrsou, abri otro negoshi mas den den Punda, esun a sera, e otro ta bayendo malu, m'a komprendé esun na Sambil tambe ta bayendo hudido. Sin tur informashon. Bida no lo trata bo bon. Klaro ku no. Pasobra kastigu no. Boso no tabata pag'é kres? Aki na tera. Aki, bibu na tera. San Pedro no ta abri e porta i riba nan pa bo bai den shelu. E riba ta muchu bunita pa hendenan ku tin ku paga kastigu aki na tera. Shownan, e pais aki a wòrdu desgrasiá na momento ku Eugène Cleopa ku Dean Rozier a tumba un gobièrnu paso nan di ku nan partidonan Wiels ta bezig ta calumniando henter un pais. Pa su siguiente meinta nan a forma gobierno cu Wiels. Esey ke men cu nan a gaña nos tur. Bon, nos ta biba den mentira, pero e temp ey laga nos bisa locual nan a buta riba papel, nos a asumi cu tabata berdad. Awe nos sa kiko e berdadnan ta. Miyones di florin a lora pa e dos asientonan ku a tumba gobièrnu, anto miyones di florin a lora pa esun ku a forma e gobièrnu ku awe nos tin den nos pais. Klaro ki bo kere, e kuater miyon florin di Fundashon FDRS no tabata ta un pago p'e fabor di a kue asiento di Partido par. Shonnan, kuater bia ocho, Nuebe, nuebe, shete, nos tin dies minuut mas. Enseñansa, pakete di medidanan kontra ámtenarnan, pero tambe un pakete di medida kontra studiantenan i tambe maestronan den edukashon. Dikon? Pasobra nan ta bezig ta kreando espasio, espasio finansiero pa nan por kumpli ku nan maneho. Kua maneho? Por ehèmpel, un punto dos mion florin pa un consultant traha un rapòrt ku ta eksistí kaba, òf por ehèmpel e kuater mion florin den binti kuater ora aprobá pa Fundashon FDRS. Kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Anto shonnan wak, e ta pinta mihó? No, shonnan. It will get worse before it gets better. E kos ta bai bira pió. Nos hendenan aki no tin kunes ku nèt nèt nada. Pueblo Soberano no tin kunes ku bosan. Partido Pais, Alex Rosaria, pió, e no tin kunes at all ku bosan, pero su trayektoria wak e. El a dal Amstel, fabrika di Amstel ser. Continental Milling, el a dal e ser. Fábrika di zeta di oro, el a dal e ser. Fábrika di margarina di oro, el a dal e ser. Kurá Hulanda, en bes di el a mantené abrí, ta un mion florin ta tin ku paga. No, nan lag'é bai fayit. Kurá Hulanda. DAE, 350 trahadó a pèrdè nan trabou. Minister di Ekonomia di Partido Pais. Minister di Hustisia. Di partido pais. Unda nos pais ta? Zero empleo, shen por shento kriminalidat. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi Nestor. Dios bendiciona bo un bon anochi. Kua bario dushi? Fortuna Riba. Fortuna Riba. Stanto so no konosi awe. Ha? Bisa mi dushi. Sey ta un saludo so, ha? Fortuna riba. Fortuna, bonochi. Danki pa bo yamada. Sa ki men? Ta mi chance aki. Ami sikiera bis'é felis anochi. Shownan kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete, ocho, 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 nuebe, nuebe, shete. En bes di nos debatí over di. E situashon ekonómiko, e gobièrnu aktual a buta e reunion su kontinuashon djabièrnu awor, nèt meimei di e tres weganan di mundial, ora nan sa ku pueblo no ta bai skucha radio pa tende niun parlamentario pió e gobièrnu papia i papia disparate. Pero na time e bon, e hendenan aki shownan strategia di koalishon pa skapa Minister Paat. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Sheriff, un bai. Bonochi, pa bai. Kua bario? Ta bon. Si. Bario riba kaya. Riba kaya, den auto. Ok. Ya. Bisa mi. Sheriff, pa wak den Koran ku turismo a baha 4%. Klaro. Pero kiko no ta bahando den e pais aki? No, pero si, mi sa, pero. Bo sa kiko no ta bahando? Bo tarifa di awa, bo tarifa di koriente, e kombustibel den supermerkado. Pero wak aki, tempu ku Hakim tabata minister di Ekonomia i Turismo, nos a tin un booming, Sí. no? Na aña 2012 nos a tin un kresementu di 11% den turismo. Riba tur sektor. Sur Amerika, Norte Amerika, Karibe i tambe Europa. No, nos ta bai di Guatemala mi bai di ora. Claro, pero Dushi, esaki ta e prijs cu bo ta paga si ora bo tin un gobierno forma a base di traicion. Ta perdedor ta sinta ta gobernando bo. Ya, si ne, di Guatemala pa Guatapeor. Ya, e señora tin razon. Turismo ta cayendo, ke men ku otro palabra, hotelnan no ta yenando nan kambernan, restaurantnan no ta yenando nan mesanan, lugarnan di auto di huur no ta bezig ta huur tur nan autonan. Anto wak e, wak e. Kòrda bon, nos ta den yüni awor aki, temporada haltu ta kuminsá òktober, esaki ta e lunanan ku nos maneho den turismo tabata ta pa yena Kòrsou ku konferenshanan ku tabata yena e hotelnan. So, esei nos tabata hasi entre aprel ku oktober. Zorg pa tin konferenshanan durante mei, yüni, yüli, ougùstùs, sèptèmber, pa asina zorg ku tin un aktividat ta zorg ku kambernan di hotel ta mantené e porsentahe agradabel, ideal, di por lo muy ménos 80% di bezettingsgraad. Dikon? Pa asina nos por garantisá e kupo di trabou den e sektor di turismo. Pero awor aki, no, un minister ku ta gastando e begroting na na òrdu den kuadro di biahamentu, pero kiko e resultadonan ta? Nada, shonnan. Poko dia ta tin un gritu ku e di JetBlue, shonnan, nos tin seis, shete aña, mi tin ocho aña ta tende JetBlue ta bai bin Kòrsou. Ta ora bo bisa komo gobièrnu ku bo ta garantisá e stul pa JetBlue, e ta bai bin. Ta asina ta. Awor, mi ta kere Kòrsou ta den un faseta ku tur e ingredientenan riba mesa, no ku e gobièrnu si, pasobra e maneho di e gobièrnu aki ta buta ku tur kos ta mustra malu. Pero bou di sirkunstanshanan diferente ku un pais ku ta wòrdu konsiderá e perla no konosí di Karibe, ta buta ku e interes di un aerolínea bula bin den direkshon di Kòrsou, en tin ku pidi bo muchu kos pasobra eigenlik di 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 outomatis pasobra tin un interes grandi pa bin Kòrsou e ke bula bin Kòrsou. Pero ora bo tin ku pag'el e pa bini, ya, e ta bai bin. Dun'el e seat guarantee e ta bai bini, sin problema. Pero hunga ròl manera JetBlue ta bai ta, wow! E kos ku ta kambia henter e aspekto di e kresementu òf e kaida di porsentahenan di turismo? No, shona. Bo sa dikon turismo ta kayendo? Pasobra e gobièrnu no tabata kere hasi nada na momentu ku DEI tabata bai kibra. Nada! Bo mester a intervení ku estado venezolano pa e 27 miyon dòler di Cadifi. Esei bo mester a hasi komo gobièrnu. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi. Bonochi, Herman, bonochi. Feliz anochi. Kua bario? Montaña Rey. Montaña Rey. Bisa mi Montaña. Aha. E minister Etienne van der Horst? Aha. Aha, ok. Pero bo no tende cada wes pa papia. Aha, Te korekto. un rato na mi televishon trobe na tele noticia. El a bisa si, pero ku no ta rejecta nan dos huntu. Ok. Anto kos di mi tur, mi no sa ta kende ku por bisa Pablo esaki, ku bisa esaki, ke bo no. Awor, Montaña Rey, nan mi puntra bo un kos. Kuantu gobièrnu tin na Kòrsou awe? Kuantu gobièrnu tin? Ah, mi no sa kua. Segun mi, ma a aprobá mi escoge completo kua No, pero ta gobièrnu tin. un gobièrnu tin, tòg? Si, pero, si, pero e. Ok, ta ta relevante ta kua minister? Si, pero, si, si, pero wak wak, si como den gobièrnu ki wak wak, e ta prueba pasobra kada ken ta riba nan mes. Anto e koi e no ta bon, mas ta un, un tur ta huntu. No, pero den un sistema di koalishon ta asina ki gobièrnu funshoná 60 aña largu. Pero bo tin sabi ku un bòt di un wak wak ta skòrda. E dèkta ku sin kos, van minister van Ròs ku sin kos, e rei ku sin kos, ke men di tur ta benta bal den otro, ke men di a mi ta e koi ke men bon, ke men di bo ta mester huntu, no ke men kada ken ta riba nan tur. Ok. Bo? Bon. Mester nochi. Danki, Montaña Rei. Bon, Montaña Rei di e ta bruá. En sa mas kua, pero na final ta un gobièrnu tin, shonnan. Ta un gobièrnu tin. Pero atrobe esaki ta e sintomanan, e virus di gobiernonan di coalicion. Ora pleitonan start entre otro, entre nan, ta asina ki nan ta cuminsa bisa, no, eigenlijk ta responsabilidad di tal, pero na final ken ta bay handle e problema? Niun di dos? Un mihó persona Celebra posibel. 30 Bonochi. aña anto ranka kuater! Bye bye. Gibi, kon bo ke men celebra 30 ranka kuater? Zimmerman, Nos ta bye bai bye. celebra 30 aña di Bandera di Kòrsou huntu ku MFK! Bandera di Kòrsou kumpli 30 aña kaba? Anto MFK ta bai celebr'é? Sí, Monty, ban sede di MFK ba ranka kuater lòt i paga 30 florin soso! Gibi, chèns pa gana un di i di dos outo na e biahe anto. Te men dos famianan ta besi kontentu. Ranka kuater i paga 30! Chèns pa un dje dos outonan pa dos famia bira felis ganadó, rankando kuater anto paga 30. Ban sede, ban ranka kuater paga 30 paso papa su pechi ta. Felis dia di bandera den bo Hyundai di parti MFK. Pa awor aki Korekto. bo tin un desakuerdo enorme ku otro. Anto e ora ei pa mi e reforma ta na ta na su lugá pa e bini. Te mi ta kompletamente di akuerdo ku esei. Pasobra si bo mira bon no tin kada be si bo sinta gasta tantu plaka pa bai forma un gobièrnu ta ken ta pag'é? Ta pueblo ta bezig ta pagando tur e gastunan di bai, bon awor aki no tin di bai Sint Maarten, no tin ku bai niun di isla mas pasobra ok nos a haña nos sa ku por fin e koe mester a sosodé masha tempu. Pero Zimmerman, un pregunta, un pregunta. Si. E sèn ku e formateur tabata gasta pa forma e gobièrnu, E ta mas tantu ku ora bo tin un demokrasia kaminda un pèrdedó por sinta goberná bo. Mi sa kiko ta mas èrg, si e formadó ku ta gasta doshe mil florin pa forma un gobièrnu òf un gobièrnu ku ta e pèrdedónan ta haña un chèns di sinta, pasobra ta esei bo ta pasa den un demokrasia parlamentario awe, un koalishon ku ora bo por forma un mayoria laga e ganadó afó òf e pèrdedónan por yega na un mayoria. Bo ta yabe ori ku un gobièrnu ku eigenlik no tin e derecho di ta sinta enanan, pero dor ku nos ta disidí, despues ku abo vota, kon nos ta forma e kos, enta esei esei no ta mas grave ke sèn pa forma un gobièrnu? Paso, ora mi tin kòntròl di 1900 mion florin, e daño ku mi ta hasi un pais ta hopi mas grandi ku e formashon di un gobièrnu. Korekto. Anto mi ta mi ta di akuerdo un dado momento, pasobra no no solamente e kos Ta e kos ki ta ta bin hopi grandi pa nos. Pasobra ora ku bo mira un koalishon no ta hasiendo nada, òf a lo ménos ami no ta masha di akuerdo ku nan. Tin algun ku ta funshonando. Manera entre otro mi por bisa ok, Earl Balborda, ok, un tremendo trabou, e ta asfaltando tur e kamindanan. Sí, pero Zebra, Echi, cua, pero un ta cu. sei nos ta come di dje, un ta sei so. Ja, ja. Pasobra nos tin cu wak e otro cosnan, e otro carteranan tambe mester ta funcionando optimalmente pa nos haña un gobierno cu ta bale la pena, cu e pueblo ta sinti cu nan ta bon protege. Pero awor aki no ta e caso. Juist. I ami ta bisa kla kla, si awor aki bin un elekshon, mi amigu Schotte, abo ta gana. Ok. Abo ta gana. Paso no tin no tin otro kos mas pa mi pa mi bisa. Mi no tin kunes despues di awor aki ku mi ta papiando, ki represalia mas por bin paso nunka niun hende no duna mi nèt un depchi. Ok. Ami a ami a sòru pa mi pa mi mes. Tur ora mi a sòru pa mi mes ke men ami no tin kunes ku nada. Mi tin miedu i. No, bo tin kunes ku Kòrsou. Sí. Bo a bisa mi den e promé parti. Ku Kòrsou, anto esei ta mi ta mi ta mi ta mi punto. Korekto. Zimmerman, thanks. Minuut a kaba bai laga nos tambe. Danki pa bo di dos intervenshon. Bon. Bo puntonan ta na lugá. Mi ta contento cu mi por a cu mi por a drenta y mi ta gradiciu y mi ta pasa pasobra nos tin mas cos di papia. Sigur sigur. Zimmerman bonochi. Bon, ok. Shonan, minuutnan bai laga nos pero e tema ta mas medida. Anto wak e gobierno ki ta bai prepara medida wak ki ora? December, ora bo drenta den e festeho di Pascu cu Aña Nobo e ora nan ta prepara e malchi di medidanan. Nan a hasi el e aña pasá, nan ta bai hasi el e aña aki atrobe. Nan a warda èksamennan pasa, proefwerkweek pasa, pa nan a bin ku e medidanan di skol. Mesun kos nan a hasi. E punto ta promé ku aña eskolar a kaba di bèrdat, e kòlèk. Anto nan ta den debakel. Shownan ta bai tin un reunion públiko riba enseñansa. Oke? Pasobra mester debatí riba kiko señora Irene Dek ta bezig ta siendo. Ora el a drenta e di e ta bai wak pa zorg pa muchanan entre sero pa kuater aña ta ok. Kila hasi awor? El a kaba di frega esnan ku tabata bon, supuestamente segun su maneho, sero pa kuater aña bon, p'e masakrá nan na momento ku nan tin dieskuater bayendo birando adulto. Ta kiko e maneho ki? Pero ya, esaki ta e preis ku nos ta paga pa tin gobièrnunan formá a base di traishon. Un gobièrnu tumbá pa hòrtamentu di asiento, un gobièrnu formá a base di hòrtamentu di asiento. Ta p'esei ta bai bin un reforma. Reforma pasobra un miñó Kòrsou ta posibel, shona. Stabilidat polítiko na promé lugá. Anto despues p'esun ku abo skohe, bo promé minister skohe, t'esun ku ta drenta i goberná pa su periodo di gobernashon stipulá. Kuenti tumba forma gobièrnu, meinta tin otro un gobièrnu, anto medidanan òf proyektonan òf trayektonan ku ta kanando pa bira proyektonan ku ta krea kuponan di trabou ta wòrdu pará paso esun ku bin su siguiente meinta no gusta e kos di esun di ayá. Shonnan, kambionan fundamental den nos sistema demokratiko. Nos a yama nos, nos a yama bosan un danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas. Kòrda lesa e totalidat di e komunikado di miembro di frakshon di MFK. Tuma nota tambe di e reunion públiko ku nos a yama riba deporte otro debakel 1.2 mion florin duna na un consultant pa traha un rapòrt ku ta eksistí kaba shonnan. Cedreco a traha un rapòrt na aña 2012 pa 25 òf ta 30 mil florin. Entre 25 pa 30 mil florin a wòrdu gastá pa a prepará e dokumento aki. Awor aki Ivar Asjes a duna un opdracht di nobo pa bolbe traha e mesun rapòrt ku ya kaba tin riba mesa y keda pendiente pa e reunion publico riba enseñansa. Shownan, un feliz anochi, danki pa permiti nos drenta den boso cas, auto of boso anseno di trabou. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou Ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.